Jibirani Debroma Mungui, Boko Koroksa, Sakamia Tongorok Lajak, Talba Taldogromo Hinikoptuma, Pater Hastini Sakam Nogrogo Talangi, Naileka, Piaba, Kaham Kurun Kibil Tobima Nalia. Hakino Saimanka, Sakamia Jibirani Debromani, Sakni Kidney, Kanino Hamyang Zakine. Tabuk was Sakamia Bokogno, Zibibi Sakna Nokoto Buzak, Salburi Romoi, Pati Munokitingay, Amsa Nibuma Bodolro, Kairok Najagay, Kami Amsa Bera Ye, Sakamia Bukuni Bagay, Sobaso Chalajaka, Sobaso Tumlajaka, Arauro, Hoksa Koni, Chokte Sogate, Sobabajade Hinoi. Haken Lokorok, Jung Bidu is Kiranobo, Jifeni Skinner Rizak, Norok, Jesukte Sobalajadi, Hoksa Kone Jamanti Manyate. Sakamia Bukuni Kaminka, Jongpujola at the Bologna Bisin Kopzak, Omorendra Nogor Bisi, Bisuketo Kami. Bukukze kaisa sak sori hamia bukungni mongka Jibirani Debroma जों बना borok rang puisan bagai belai jotono rang nogno khungba jotono tabuk sobliya sakeri phano tabuk जों maheke nukjono nangkha जों lokoni thani je khota ba khongni जों lokorong thani soba soma nangkha जों boni sak khamno nanyan bagai bo tabuk bana phasar hasta bo nai phaijak जों bana Tapsu Zorte Bini Sarino Sung Kaham Kai Kalamea, Amoni Bagay Sung Tini, Sobaso Naka, Kami, Kami Kami, Sung Tini Kalanian and once Tonga, Kami Kami Sung Sobaso, Zotani Bagano, Koimun Salayo, Jemaman Jayakte, Sungno, Sajor Nan Bagay. Rugirola Tamo Bota Hebo Hai Rugi. Urugin Kabini Onex, serious one machine Sakiri Machine Sahai, Boni Kitini Boduitano, no stone tanka. Bo tabuk sai maya nangi maya bo noko beleng leng tuk tung tabuk sung bona jibe hakam sak hamatalang jak muni tabuk beng se nol bai ba nol bai sarwo nol bai lepti no akro be mong no bini nol ti mangse bona sung nai nai bo khayok sawai tong malia sung boni bagai tini sung sobasu sangka Bisi boraka kha sauri je haimia klai tongla bisi to bisi nyako 5 থেকে 6 মাস হাইরং kana borok sai to nya jang no Rang puisa bo anek bai phaja tabuk rang puisa bo sugliya tabuk sung kitini kaisa kaisa khorta barong ni kaisa pano kaham kale sung ta kisa rokha basi di manan ne wan sogui tongmani tak boni duitan se kitini kerkha sung bono tabuk tamke naima lainai aboni bagai sung sobasu nangkha aja sak thor sori haimia ne bokujone mongkotamo Jibirani Debroma busro omor ka khana bine Boni 36 rok 36 rok nai bini family ko sab tongmoni Boni family inke borok family khorok tam bini sadala khorok tongo tai borok ma ha borok bihi busai tapke bo jaga tonja buno bo sakam no jibi sakam tonja buno bo din ro tlang mane ke bo din tlang maro tang mani bar sadin agi to narin to no jang no sadin khairong khana nogo boleng leng tuk tung nyai sab sai tabo ke jibi saknai no tong dona din ba chalbe romonya jibi saknai no tong ta ge doctor ke jeta bu diploma ne tam bo hai raksa mane phatar hasa tang na tu jasa talang sai 15 din ma to mayara khata 15 din ma ton gole hetoro o rangsu gene ba ma ton ga rang pusha bonang doctor bu sutiriya khata serious sutiri amnor ke tabuk denor je para kami nok habaje subajo salmani nor ke kuno mare kuno bodol linge ja ke subajo bai ke khagla nor sung chini beri rok bodol sin buma bodol sung no khayo ka mo hama saya ka sung jotono khayo gunyai pasala kheta ko haji sung bin bagai zaman man phana sung subai nalen parani hisabe parani hisabe ke obono kare nor je subajo samani nok para ba omon kare mane ke subajo to da phakya obo to bon family phakya family phaito ke bor na keri ko phaya kwa ba ha takso jorte ke bor na keri ko mare phane rokhnir bansu to bahai rok pansung nor borok bo baksa nai rok ga to tabuk to saimang ka hama saya nei reda ra phane ro phaya bo to sung phane siur imana ba to ba sini sung tangan nyanya tongo jiba sakamo bo sung tangan budbar dino sung tangan nyalanya tai sung je subai mamba jorti bo sung subai nyalanya hne sung wan sugui tongo kha khalayo bona han hai kaham ka sung tubui phaimana te ke sini kha khalayo o sorry je hamia sak bokun pare ke bo to sini ora duhram ya sorry bisa gitu para bo bini
Bawa hamzat bini kami de parang ke Ini tar kami poto. ni parang ke tar poto ta. Ta Hamzat bora kami ke hamzat bisik pakai itu bisa parah. ke parau. 어느 자가 함적 가였잖아. Hamzat kayu. Bisik itu parah hamzat kayu ta. Sing lu kurang no kok kesan musungo. Joto no boni kontak nomor bo. Reza. Je subai mama ni sing no online te khoksa ba khung ni ba. Dia sobai Je subai mama ni. Subana khalai te. Khoroksa le sa khamna musung bo rang puisa kere ba bui hai ka hamka najang musung bo najang mayang to boni sak sari. Bona joto no khoksa khung ni subana na bagai lu kurang no bo. Ma ko jo. Dia sukman je par man retang.